me caigo casi está. Tomas. Sinne vola. Paremmalla oli Vasakkola. Vasakkola. Sä lähet sieltä. Jaa, mä olen sit paremmin kalein. Okei. Okay. Jaa, jäljät ka. Päris äkä. Aa, siinä on prügikäsi. But it was fucking snowing in the morning. I think it's something 3 or 4 degrees. Yay! Kamera välja lülitan. Aha. Mä olen pöjän päällä. Saada. Mistä ei saa? Vesi ratas on täiesti õhus. Siia oli välja. Paikke veel tee peal ees. Ikka korralik mülgad. Näe, mis juhtus. Panin kinni korra. Ma juba jalutan tagasi. Just kaevasin välja ennast. Niimoodi kohe või? Ma läksin siit äärest. Näed, see läheb otsas. Minul andis küll, minul tegi piiksud ära. Mul mingi jama. Kuulan.
geeniused. Juurikatega tegeleda. Seda mingisugust. Ma ei tea palju, mis on olnud ruumi. Jälle sooja või? Väga. Võinna, see kes üksid kõige see tehtis. Aha. Võitu! Kaad! 10! Varustus on peale. Ma ei tea, jah? Ma ei tea, kus sa kinni saad ette, mul õrna juba. See on korralikult libe, jah? Aha. Õiged korte või midagi, jah? Aga see kõrituma, see kontoom on täiesti. Eesti mõistes on neid praalikas kõrval rääk. Aha.